Radyu Tis Snat, 91.8 FM di tlemmast d usamar n tmurt. 88.4 deg umalu n tmurt. Radyu Tis Snat. Tikli ar zdat. Radyu Tis Snat. D lweḥda ɣef lmujin n Radyu Tis Snat, yid-wen Fahima Ɛciri d Muḥend deg uɣmis n lweḥda. Aselway n tegduda yemmuger-it limir n Qaṭar di lberj n tgelda n tmurt n Qaṭar, anda aselway n tegduda yettkemmil tirza-s dinna deg wass wis sin. Mazal d aɣamac ɣef lwilayat n tlemmast yakk d usamar n tmurt ass-agi n lḥedd, aɣamac ad ikemmel ula d azekka n letnayen ɣef lwilayat n umalu n tmurt. 90 n yimdanen i iɣerqen segmi yebda unebdu, 50 di lebḥer, yenna lieutenant Rezqi Ayt Braham si srabes usellek. 288 yektaren i tečča tmes ussan-agi i iɛeddan, d leḥsab i d-yefka Ṭuḥriya Ǧamal d imḍebber ɛlayen n leɣwabi. Yella ṣṣbeḥ-agi d inebgi n Radyu Tis Snat. Aneɣlaf n lecɣal n berra n Falasṭin yenna srabes laman n Isṛayil ttɛawanen tirbuyaɛ timeṭṭurfa i wakken ad tsersent rrebrab ɣef Ifalasṭiniyen. Addal, ad nuɣal ɣer tmeɣra n taggara n wuraren n tmura taɛrabin i d-yellan iḍelli deg wannar n 5 juillet. Ad nuɣal daɣen ɣer tilɣuɣa n uḥric amezwaru n ddabex uḍar. Tarbaɛt n Larebɛa d nettat i iṣubben ɣer uḥric wis sin, mbeɛd imi texṣer zdat n terbaɛt n Paradou. Mbeɛd aɣmis-agi n lweḥda ad ḍefrem ameslay yakk d Ɛezdin Gawa, d imḍebber di tesqamut ɛlayen ibeddi mgal tijɛal, ameslay i d-yefka i urfiq-nneɣ Karim Lḥaǧ Muḥend. Mselxir i kunwi d-yesḥessisen i Radyu Tis Snat. Aselway n tegduda yemmuger-it limir n Qaṭar Ccix Tamim ben Ḥamad Al Thani di lberj n tgelda. Aselway n tegduda yemcawar d limir n Qaṭar weḥd-sen u syin akkin swesɛen lemcawrat i werbaɛ n yimḍebbren n snat n tmura. Ameslay yella-d ɣef usǧad n lemxalṭat gar Lezzayer yakk d Qaṭar deg iḥricen yemxalafen am tdamsa, ṣṣenɛa, ttjara, ṣṣehd d tiknulujya. Mmeslayen daɣen ɣef temsal nniḍen i yeɛnan neɣ i iceɣben snat n tmura. Yuɣ lḥal, aselway n tegduda yebda ihi seg yiḍelli tirza ɣer tmurt n Lqaṭer, tirza ad tkemmel ass-agi n lḥedd deg ubrid n usǧad n lemxalṭat gar snat n tmura, lemxalṭat i yellan yakan gerrzent deg waṭas n yiḥricen, yenna umusnaw di lumuṛ n tsertit Mexluf Saḥel. Lɛalaqat i yellan gar Lezzayer akked tmurt n Qaṭer teddunt deg ubrid i yelhan, belxuṣuṣ deg wass-agi ineggura. Nwala tabadul n zziyarat gar tmurt-nneɣ akked tmurt n Qaṭer. U nettwali, yeɛni, sur la concertation, yeɛni, permanente gar tmurt-nneɣ akked tmurt n Qaṭer, yakk timsal i ɣ-iɛnan, i ten-iɛnan. U daɣen nettwali iseggasen-agi ineggura, ḥuḍur lqawi n la communauté n tmurt-nneɣ di tmurt n Qaṭer. Annect-agi yessebgan-d belli lɛalaqat n tagmat i yellan gar tmurt n Qaṭer akked tmurt n Lezzayer d lɛalaqat i yelhan. Annect-agi yesɛa une incidence positive sur le plan politique des relations bilatérales, u daɣen sur le plan diplomatique. Annect-agi daɣen ay ilin yesɛu une incidence positive, le volet économique, mi neẓra belli deg yidis-agi daɣen la bonne entente sur le plan politique tessahel bac ad ilint de bonnes relations économiques gar tmurt-nneɣ akked tmurt n Qaṭer. Lemxalṭat ihi n tdamsa gar Lezzayer yakk d Lqaṭer, aṭas n wahilen n usefti i yellan gar snat n tmura, amedya asefti n lluzin n wuzzal n Bellara di lwilaya n Ǧiǧel, gar wayen i fi d-yemmeslay umusnaw di lumuṛ n lerzaq Brahim Genduzi. Ayen yeɛnan iseftiyen n Qaṭar, usan-d ar Lezzayer, xedmen isenfaren i wakken tili la production di tmurt-nneɣ. Tella di Lezzayer une grande société txeddem les produits sidérurgiques. Llan isenfaren nniḍen, tisnayin, Qaṭar akked Lezzayer, kan di le forum des pays exportateurs de gaz. Donc l'Algérie txeddem les contacts akked tmurt n Qaṭar. Lqaṭar aussi tettekka iman-is di l'OPEP plus, xaṭer sɛan lpitrul. Iseftiyen n Qaṭar ttasen-d ar Lezzayer, xedmen isenfaren lɛali-ten, yella lluzin-agi di la wilaya n Ǧiǧel, donc, yeɛni, asenfar lɛali. Dɣa lluzin-agi n wuzzal n Bellara di lwilaya n Ǧiǧel ssawḍen zzenzen ɣer lberrani 320 000 liṭun n isufar n wuzzal di tlata n wagguren imenza n useggas-agi s lqidar n 200 imelyan n ddular. Imḍebber n lluzin-agi n Bellara di lwilaya n Ǧiǧel, Yusef Aḥmed Lmuhennadi, yenna belli lemxalṭat gerrzent mliḥ gar Lezzayer akked Qaṭar. بالنسبة للعلاقات الجزائرية القطرية تعتبر علاقات Lemxalṭat gar Lezzayer d Qaṭar ttumeyyzent, imḍebbren n snat n tmura sseḥrasen fell-asent, ayen i yefkan afud i lemɛawna deg yeḥricen yemxallafen. D lemɛawna i yettnernayen s lebɣi aserti i yellan, tirziwin i ttembaddalen yimḍebbren, d ttbut ɣef wassaɣen iǧehden d lemɛawna igerrzen gar snat n tmura. هذه العلاقة التي تجمع بين البلدين الشقيقين. Aselway n tegduda si Lqaṭar ad iruḥ ɣer tmurt n la Chine seg uzekka n letnayen deg ubrid n tirza ara t-yawin ɣer tmurt-agi n la Chine s leɛraḍa n uselway n tmurt n la Chine. Tirza tekcem deg ubrid n usejhed n lemxalṭat tistratijiyin gar Lezzayer yakk d tmurt n la Chine deg waṭas n yeḥricen, txebber-d tselwit n tegduda. Aneɣlaf n daxel Brahim Merad yelḥeq ass-agi ɣer Nairobi, ɣer Kenya, ikelf-it uselway n tegduda i wakken ad yeḥḍer deg ubdil-is di tedwilt tis xemsa n lejmaɛ gar Tiddukla Tafriqit yakk d tjemmuyaɛ n tdamsa n tama n Tefriqt. Takebbanit n Sonatrach temsefham ass-agi yakk d tkebbanit n lpitrul n tmurt n Lkongo. Amsefham yella-d ɣef lemɛawna n tkebbanit-agi n tmurt n Lkongo deg uḥric n ṣṣehd, d ayen ifi i d-yemmeslay yemḍebber ɛlayen n tkebbanit n Sonatrach Tufiq Ḥekkar, ad s-d-nsel deg umikru n Yasin Muḥus. مذكرة التفاهم التي أمضيناها. Lufaq i nestenya gar Sonatrach d tkebbanit n lpitrul n Lkongo d lufaq i si ara nnadi amek ara tili lemɛawna gar snat n tkebbunay deg wayen yeɛnan lpitrul d lgaz. Anadi asufeɣ d usiweḍ n lpitrul d lgaz, rnu ambaddel n tejruba, aselmed deg uɣerbaz n lpitrul n Lezzayer. Nesɛa yiwet n tmuɣli ɣef waṭas n temsal, ladɣa leqdic i usexdem n ṣṣehd s lmeɛqul d temsal nniḍen. في كثير من القضايا، منها التحول الطاقوي. Lezzayer tebda s lxedma n testratijit taɣelnawt n ṣṣfa d ibeddi mgal tijɛal 2023, 2027. Tastratijit-agi tebda seg yiḍelli d asurif nniḍen deg ubrid n ureṣṣi n ddula n lḥeqq d lqanun, yenna uneɣlaf amezwaru Ayman Ben Ɛebderreḥman i d-yezgan d lmendad ɣef lforum n beddu n testratijit-agi. Dɣa yuɣ lḥal aneɣlaf amezwaru iger tiɣri i tmura n leǧnas i wakken ad ɛiwnent i tririt n tedrimt yettwakren ɣer tmura n lberrani. Ad nsel i uneɣlaf amezwaru Ayman Ben Ɛebderreḥman, yesteqsa-t Muḥemmed Saɛduni. أدعو كل البلدان والشركاء الأجانب من أجل مساعدتنا ومساعدة الدول النامية في استرجاع الأموال المهربة إلى الخارج. فلا يستقيم أن تطلب منا هذه الدول وهذه الهيئات أن نكافح الفساد وأن نكافح الرشوة، ولا تمد لنا يد المساعدة من أجل استرجاع هذه الأموال المهربة، بل وتوفير أحيانا الملاذ الآمن لهذه الأموال المهربة. فنطلب من كل الهيئات الدولية والدول التي استفادت من توطين هذه الأموال المهربة من مساعدتنا في استرجاعها بالآلية التي تسمح لهذه الشعوب من أن تستفيد من هذه المقومات التي هي في الحقيقة نتاج فساد ونتاج أمور كثيرة أنتم أدرى بها. Mbeɛd aɣmis-agi n lweḥda, ad ḍefrem ameslay akked Ɛezdin Gawa, d imḍebber di tesqamut ɛlayen n ibeddi mgal tijɛal, d ameslay ara tḍefrem akked Karim Lḥaǧ Muḥend. Srabes liḥala tignawt xebbren-d belli ad izad lḥamu ass-agi d uzekka ɣef lwilayat n umalu n tmurt, di lawan ideg yettkemmil lḥamu ɣef lwilayat n tlemmast yakk d usamar n tmurt. Saɛid Celmuni d imḍebber di srabes liḥala tignawt, yessawel-as Yidir Ayt Wares. Mazal tisniwin ad alint, ɣef waya srabes l'Office National de la Météorologie cekkɛen BMS ɣef lwilayat n Tlemsan, Sidi Belɛebbas, Sɛida d Mɛesker, Ɣilizan, Cclef, Ɛin Defla. Tisniwin ad awḍent gar 43 mi d 45, u kra n umkan ma ad awḍent mi 46, 47. Ayagi ass-agi d lḥedd 16 akked uzekka letnayen 17 juillet. Ma d lwilayat n tlemmast, Mdiya, Bwira, Tizi Uzzu, Msila, Mila, akked tid usamar, Qsenṭina d Galma, iḍelli akked wass-agi lḥedd 16 juillet, ad awḍent gar 43 40, ma d 45. Daɣen, bla ma nettu lwilayat n Bgayet, Jijel, Skikda, Ɛennaba, Ṭṭarf, iḍelli akked wass-agi lḥedd, nettraǧu ad awḍent gar 38 armi d 40, tezmer ad taweḍ gar 43 armi d 45 isniwen. Ma deg yiḍ, lḥamu ad teqqim, nettraǧu ad tili gar 27 armi d 34 tesni. S ssebba ihi n lḥamu aṭas n yemdanen i yettruḥun ɣer lebḥer, d acu kan leḥsab i d-fkan srabes usellek d ayen yessexlaɛen s waṭas, segmi i yebda unebdu 90 n yemdanen i iɣerqen, 40 ɣerqen di, neɣ 50 ɣerqen di lecḍuḍ n lebḥer. Lieutenant Rezqi Ayt Ibrahim yemmeslay-d ṣṣbeḥ-agi di tedwilt i d-thegga Cahrazad Ayt Muhub. À partir de juin, au niveau les plages, protection civile seǧlen 50 n yimdanen i iɣerqen, malheureusement mmuten. 19 di les plages autorisées à la baignade, lbaqi nniḍen di les plages interdites. Ayen yeɛnan les plans d'eau, ama d les barrages, neɣ isaffen, neɣ les lacs, neɣ les mares d'eau, les retenues collinaires, nseǧel 40 n yimdanen i yemmuten di la période-agi-ni, la saison estivale 2023. Ma di 24 tsaɛtin-agi iɛeddan, anda iɣan la protection civile gren-d iman-nsen di la wilaya n Bǧaya, anda ɣerqen sin yimdanen. Di la wilaya n Tizi Uzzu yeɣreq yiwen umdan, di la wilaya n Ǧiǧel yeɣreq yiwen. Donc la totalité di 24 tsaɛtin-agi iɛeddan, setta n yimdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. Ma d yiwen yemmut di la wilaya n Ɛin Ṣaleḥ, ssebba di yiwet mi yeɣreq dans une mare d'eau. Srabes, dɣa n srabes usellek ggaren tiɣri i yimezdaɣ i wakken ad ḥadren iman-nsen, ad nsel i tikkelt nniḍen i lieutenant Rezqi Ayt Ibrahim. Tiɣri i yimdanen yettruḥun ɣer lecṭuḍ n lebḥer, ur ttruḥun ara anda llant les plages ur nettwaɛassa ara, ilaq ad ttruḥun anda llant les plages yettwaɛassan, ur ilaq ara ad ttɛumun di les plans d'eau, ama di barrage, ama di isaffen, parce que ur lhin ara i lɛuman, aman-nsen musxan, am akken teẓram ulac taɛessast din, igellu-d s twaɣiyin timeqqranin, donc ad nger tiɣri i yimdanen bac wakken ad ḥadren aṭas iman-nsen, u ad qadren tiɛellamin-nni yesrusuyen la protection civile, le rouge, orange et la couleur verte, ur ilaq ara ad ssebɛaden, ilaq toujours ad ttruḥun ɣer lecḍuḍ i tella lɛessa. Sɛan laman meqqren bac akken ur d-tgellu ara twaɣiyin-agi. Times i iceɛlen deg ussan-agi ineggura tečča 288 n yiktaren n leɣwabi. Leḥsab yenqes ɣef yilindi, d acu kan mazal yewwi-d ad tili lemḥadra, yenna Ṭwahriya Ǧamal, d anemhal ɛlayen n leɣwabi, yella ṣṣbeḥ d inebgi n Ṛṛadyu Tis Snat, testeqsa Sonia Chérifi. Ttfaṣil ɣef wayen i d-yenna merra yakk Dehbiya Ibersiyen. 288 iktaren n leɣwabi ar tura i tečča tmes indhen di 23 n lwilayat n tmurt, 80 n yimekwan, tuget-nsen d amdan i d ssebba u times tečča 50 iktaren n ttjur lfakya, ixebber-d s waya Ǧamal Ṭwahriya, anemhal ɛlayen n leɣwabi. Yenna leḥsab-agi iṣubb-d ɣef iseggasen iɛeddan, u ssebba d leqdic amcarek gar merra tamiwin ɣef lsas n wayen i tɛeggen strateǧit taɣelnawt i yibeddi mgal n tmes n leɣwabi. لحد الآن رانا في 80 حريق على مستوى 23 ولاية. في أغلبية الحرائق طبعا هو الإنسان. هذه النتائج اللي راهي لا بأس بها، يعني مقارنة بالسنوات الماضية، وهذا يعود إلى الوعي المدني. Awelleh d useɛlem n wemdan ad iḥader, ad iqdec i uqerreɛ n tmes, d leqdic meqqren n tnemhalt n leɣwabi, u lxeṭiyat qessiḥen mgal kra n win ara d-ibinen s ttbut yesɛa afus di tmes indhen, ad ittuxeṭṭi ɣef lsas n lqanun. 80 حريق، 80 مخالفة، 80 تحقيق. بعد التحقيق يعني تكون هناك إجراءات، طبعا في حالة ما نعرفوا يعني أسباب التي أدت إلى اندلاع الحرائق، وتكون هناك متابعات قضائية، هناك غرامات، هناك سجن، هناك يعني عقوبات يعني صارمة. Tanemhalt ɛlayen n leɣwabi tqeddec s lemɛawna n tamiwin nniḍen ɣef lsas strateǧiyit i treṣṣa, bdu-tt-id s usiweḍ isallen di lweqt, arṣi n ttawilat i ilaqen i yibeddi mgal n tmes, d twaɣiyin meqqren, ayagi ɣef lsas daɣen tulya iberdan, afras ɣef leqrubga iberdan, d ureṣṣi n le centre n lɛessa di leɣwabi, u tessers daɣen uṭṭun 1070 i uxebber ɣef kra n tmes ma tendeh ɣef zik lḥal. Dɣa aɣlif n ṣṣyada di lebḥer ass-agi hegga-d yiwet n lficṭa n taggara n leqraya, n useggas-agi n leqraya deg uḥric n ṣṣyada di lebḥer, am akken daɣen i d-xebbren s wudem unṣib tbeddu deg yiwen n wahil n ujerred n merra n wayen i tekseb tmurt-nneɣ di lɣella n lebḥer. D ayen i fi d-yemmeslay Ɛinal Aḥmed, d amnadi di lɣella n lebḥer. Testeqsa-t Kahina Abertac. partir de 2012, on a commencé de faire les campagnes à bord de Krim Belkacem. C'était lḥaǧa tajdidt i yettɛawanen les décideurs au niveau du ministère de la Pêche bac ad xedmen, ad instaurin akkit les mesures importantes bac ad gérin akkit la ressource halieutique et beaucoup plus la ressource démersale. En tant que scientifique, lxedma-nneɣ teɛna s l'évaluation le stock-ayini, nettak-d des recommandations akkit lwaḥid lwazara bac ad tt-ddmen en considération u ad xedmen les mesures nécessaires bac ad njiri stock-nneɣ, bac ad nḥafeḍ f tterwa yellan deg lebḥer. En même temps, tagi nekkni nxeddem tani leḥwayeǧ nniḍen i yeɛnan akkit la pollution, i yeɛnan tma talawut, bac ad nẓer d acu yellan, ma la lḥut-nneɣ yettɛic deg lbi'a yellan d tazedgant, bac ad nassuri belli le citoyen algérien yettlaḥaq-as lḥut i yellan d azedgan. Leqdic i d-ihegga weɣlif n ṣṣyada di lebḥer yella-d ass-agi di lakul ɛlayen n leqraya di ṣṣyada di lebḥer. Tisdawiyin n tmurt ldint tiwwura-nsent bac akken ad seknent d acu i merra d leṣnaf n leqraya i sɛant. Tiwwura-agi i yeldin ad qqiment alamma d ass n 18 juillet. Ad nsel amedya i Musa Nura, timḍebbert n tesdawit n Suq Ahras, tessawel-as Zahra Buɛebdellah. كل الكليات قاموا بوضع مجموعة من الأساتذة. Di tesdawit-nneɣ, di yal iḥricen n leqraya, les instituts, nessers iselmaden beddemma i wakken ad d-sfehmen s ttfaṣil iḥricen n leqraya i yellan. I useggas-agi ajdid deg wayen yeɛnan rebɛa iḥricen nniḍen n leqraya i yijinyuren. I wigi d ajinyur yettxeṣṣen di trisiti, ajinyur yettxeṣṣen di la mécanique, deg iberdan, di tfellaḥt, d iḥricen n leqraya ijdiden i inelmaden ara d-yawin lbak aseggas-agi. مهندس دولة في العلوم الفلاحية. Isallen n lberrani, aneɣlaf n lecɣal n berra n tmurt n Falasṭin iwekked-d belli kra n trebbuyaɛ n wudayen imṭurfa atnad sersen-d rrebrab ɣef imezdaɣ ifalesṭiniyen s lemɛawna n srabes n laman n Isṛayil. Aɣlif n berra n Falasṭin yessawel i tmura yeqwan di ddunit i wakken ad ḥuddent ɣef Ifalesṭiniyen. Deg ulɣu i d-yessufeɣ aɣlif n lecɣal n berra n Falasṭin, yenna lḥukuma n Netanyahu tettɛawan irebraben-agi i wakken ad yili usebɛed n tifrat n temsalt n tafalesṭinit. D azɣal meqqren i iḥuzan aṭas n tmura n ddunit, ladɣa di tama ufella am tmurt n Lmarikan, aṭas n tmura n Lazi yakk d lber n l'Europe. I tikkelt tamezwarut deg waṭas n tmura yennumen asemmiḍ, ɛeddant tseddarin n lḥamu i 40 n tseddarin. Tamurt n Lmarikan, Ṭṭelyan, Lalman, la Grèce yakk d Lispan sersent-d liḥala n lḥers meqqren i useḥbiber ɣef imezdaɣ. Zdat n uzɣal-agi meqqren i iḥuzan ddunit, azɣal-agi yegla-d diɣen ula s iḥemmalen n waman di kra n tmura n Lazi. Deg waddal, a Muḥemmed Ayt Ɣerbi, ad nmeslay di tazwara ɣef wuraren n tmura taɛrabin, d ayen ssulin iḍelli s tmeɣra meqqren i d-yellan deg wannar n 5 juillet. D tameɣra iḥeḍren, Fahima, aṭas n lɣaci, ladɣa tiwaculin i yerzan ɣer dinna, ad walin ccna, icennayen, inaẓuren n tmurt-nneɣ i d-yerzan si tamiwin yemxalafen. Aṭas n wudmawen i iḥeḍren daɣen. Ɛebderreḥman Ḥemmad, aneɣlaf n yilmeẓyen d waddal i yellan d immettel n lḥukuma n tmurt-nneɣ di tmeɣra n yiḍelli. Ad nsel i Ɛebderreḥman Ḥemmad, aneɣlaf n yilmeẓyen d waddal, i yerran tajmilt i uselway n tegduda. لا يسعني إلا أن أجدد شكري وامتناني إلى رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون، الذي برؤيته وإرادته لم شمل العرب سياسيا وثقافيا. كل الشكر والعرفان لكل من ساهم في إنجاح هذا العرس العربي. نجاح هذه الدورة هو إنجاز الشعب الجزائري الرائع، جماهير في كل الميادين والرياضات، صغارا شبانا كبارا، كلكم صناع لحاضر ومستقبل الرياضة والأخوة العربية. Ula d inaddalen n tmurt-nneɣ ufraren-d di ttiɛad-agi, ami Lezzayer teṭṭef amḍiq amezwaru s 253 n cciɛat, gar-asent 105 n ddheb zdat n Tunes. Tunes tusa-d deg umḍiq wis sin s 121 n cciɛat, gar-asent 23 n ddheb. Ttiɛad i d-iteddun, neɣ uraren n tmura taɛrabin di tedwilt-nsen tis 16 ad ilin di Saɛudya di 2027. Ad nkemmel ameslay yid-k a Muḥemmed Ayt Ɣerbi, tikkelt-agi d ddabex uḍar, tilɣuɣa tamezwarut, d ayen iban-d belli ɣer terbaɛt n Larebɛa i iṣubben ɣer weḥric wis sin, mbeɛd imi i texṣer iḍelli zdat n terbaɛt n Paradou 3 ɣer 1. Texṣer deg wakal-is 3 yiswiyen ɣer 1, d amennuɣ meqqren gar-asent ɣef wanta ara yeqqimen iḍelli, iḍelli d timlilit n taggara, xas ma d agla d Larebɛa i d-yewwin iswi amezwaru, lameɛna Paradou tuɣal-d deg uḥric wis sin, terbeḥ 3 ɣer 1. Nadir Leknawi, asleɣmay n terbaɛt n Paradou, yemmeslay-d i Murad Leḥleḥ. حسينا في البداية تاع المباراة ما كناش يعني في المباراة. الجانب الثاني هو الجانب التكتيكي. حتى في البداية تاع المباراة حتى نهاية الشوط الأول ما كناش. Au vestiaire, on a bien discuté ensemble مع les joueurs. عدلنا شوية في النهج نتاعنا. كانت المباراة شوط بشوط. نظن أنه الشوط الثاني استغلينا يعني الثغرات اللي كانت، سجلنا أهداف والحمد لله على كل حال. كانوا حابين هاد le maintien وهاد le mérite كامل il revient les joueurs هذوما. Tarbaɛt n Magra akked tiddukla n Beskra selkent iḍelli. Tarbaɛt n Najm Magra teslek mbeɛd mi terna Hilal Celɣum Lɛid. Ma d agla Beskra teslek mbeɛd mi terna Lmuludya n Wehran. Amḍiq wis sin yuɣal-d i terbaɛt n CSC n Qsenṭina i yernan l'USMA tlata yiswiyen ɣer ulac. CSC ad tettekki qabel di tbuqat la Ligue des Champions n Tefriqt. Tarbaɛt n CRB i yernan iḍelli la JSK 3 ɣer 2, yettunefk-as warraz n talɣuɣa i terbeḥ i tikkelt tis rebɛa tadfirt-a, i tikkelt tis 10 deg umezruy-ines sɣur aselway n tejmaɛt taɣelnawt n ddabex uḍar, Ɛebdelkrim Medwar. Amḍiq wis tlata iṣaḥ-d i Lmuludya n Lezzayer, i yernan Lmuludya n Lbeyyeḍ s 1 ɣer ulac. Tanemmirt a Muḥemmed Ayt Ɣerbi, s wakka ad nessaweḍ ɣer taggara n uɣmis, i Fidila d Lmendad, yiwet n terbaɛt deffir lemri. Tanemmirt i Ḥasan, Fayruz, Smaɛil, yakk d Samir ɣer la régie. Tanemmirt i kunwi merra i d-yettḥessisen i ṛṛadyu tis snat. Tura ad tḍefrem liḥala tagnawt yakk d Fayza. Syin akkin d ameslay i d-yewwi Karim Lḥaǧ Muḥend yakk d Ɛezdin Gawa, d imḍebber di tseqqamut ɛlayen ibeddi mgal tijɛal. Lewqat yelhan ɣef lmujin n ṛṛadyu tis snat, ar timlilit.